Salve a tutti ragazzi, benvenuti in questo nuovo video Yeee! Oggi dopo tanto tempo andiamo a fare il cubo laggy block su pixel road ragazzi Il server, nuovo nuovo Ritorna il laggy block Ecco, quindi cubo laggy block con tutti italiani, qui sono tutti italiani Legmaster, chi ci sta altro, Abba, ciao Abba, perché ti chiami Abba? Perché gli faccio le canzoni degli Abba No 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 Vai Queenfer, cantami una canzone degli Abba Oh, partiti Oh, mazza oh Buona fortuna Buona fortuna a parte cazzo Un arco, questa è fortuna Qua dobbiamo trovare le enderpearl, va bene Eh sì È uscito un maglietto fortunato Un lukimostro, un lukimostro Un lukimostro è fantastico Un lukimostro, che cos'è? Ho droppato le enderpearl, è bello questo lukimostro, mi piace Lall Io ce n'ho un enderpearl Viena di ragni Anzi ce n'ho quattro Ma che dobbiamo rompere praticamente Le basi degli altri La parte centrale Precisamente Ho lanciato male l'enderpearl e per poco volavo di sotto Ma il centro invece che cosa c'è? Al centro penso l'isola di qualcun altro Ah no, c'è una roba Ma l'ho buttato di sotto Non muoio eh, cioè ritorno Sì Non lo so Oh! Tanto uccido Ising No! Pezzo di merda Aia, guarda Enzi Ah è vero, qua spam ma è inutile Siamo nella 1 e 10 Ah è vero, sì Mi stavo a menare Appena risolto Niente praticamente Guardalo Hai capito No, sono morto io Ma che cosa schifo, Lenzo Oh guarda Ising era a 33 Mamma mia Cosa Matta da casa tua È spuntato un maiale che si chiama Cavalcami Ma perché ogni cosa su questo cazzo No, una cosa bruttissima raga Il mini gas con l'arco Ah, se mi uccide il blazer Che cosa succede? No, sono morto Da chi? Ugo, Elytra Pure le alice possono prendere Ma scusami, perché sono morto? E' la domanda Perché sei morto? È stato ucciso da Abba No, Abba è il Lego Master Ok Io non so che usare Che è la Creeper Wand? Che fa? Creeper Wand Non capisco cosa fa la Creeper Wand Mi scusi Io mi sto vendicando Sei andata sull'isola di quel poraccio a Mazzallo Di merda bastardo Sì, tepiglio Uh, Bemi Mordug mi è uscito Che carino Tacci tua No, bellissimo Dai, un altro mini gas con l'arco Ce l'avevo quasi fatto L'ho lasciato al 3% Che culo che c'ha sto tizio Eh dai Mi sto fa ammazzata al mini gas Non so proprio abituato con l'1.10 Ma perché me l'hai portata da me? Scusa un attimo Ma chi? No M'hanno ucciso Non me ne sono accorta Stavo su un'altra isola Porca miseria Mi avevo tirata troppo in là Aspetta di venire a casa mia Ma dai Oggi ho la mira schifosissima Due ender per me Attenti Abba che è cattivissimo Cattivissimo Abba che è coloro e bianco Sta sotto il giro delle isole Sta da me Sta da me Ora lo uccido Ora ti uccido Ebbè il suo scopo è quello Guarda il mini gas Quanto è tosto No Sono morto Eh io ci muoio Ecco ecco Sei tornata Vai corri Non lo vedo Dov'è? Almini Perché non gli riesco a menare Perché devi menare con il timing Perché stiamo in 1 e 10 Cioè se spammi fai meno danni Gli devi dare una volta fermate Una volta fermate La spada c'ha un tempo E fa un tot di danni Lascia c'ha un tempo E fa un tot di danni Ecco così gli stai a fa male Ah ma che palle Eh se n'è andato con l'endercar I nuovi aggiornamenti Chi è? Dov'è? Chi dov'è? Perché? Eccolo Abba Guarda schifoso Ho ucciso Abba Ecco qua E' passato a Mordug Tacci sua Ci stava a provare Mi sa che muoio Ritorna pure E invece Essingar Dove sta? Guarda E' circolato dai mostri Buonaggio Guarda Abba Come c'è prova Vabbè E' veramente cattivo E' tanto c'è muore Spara e fa male Nah Faccio più male io Con la mia Ah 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 Ma io hanno già il blaze di me Vediamo un po' se c'è riprova Che fa l'endermine Oh l'endermine droppa le enderpearl Oh Dov'è? Dammi le enderpearl Ma date No Mi sono sparite What? Io ho paura mo a spostarmi Perché questo mi ha puntato Enderpearl Eccole qua Muoviamo le enderpearl Mi hanno puntato un po' tutti Ah bello Poi spostati un po' Poi andando in l'isola a fianco E vedi che c'è Eh lo so ma poi quello Mi piglia E mi frega A parte che mi sa che ho finito Le enderpearl Perché non sta venendo più Abba è morto Ma al centro Praticamente Ragazzi Che cosa Ah ci stanno le enderpearl Probabilmente si trova rubina E' anisola come la give block Ma ci stanno delle enderpearl Oh parcafuta Poggiate qua e là Grazie Molto gentile Ah Chi è che ha preso quel gas enorme Dio Perché c'è No non t'ho ucciso Dai Oh No Toca No dai era l'ultimo E' rimasto al 3% Con blocco solo C'è No la peggio Ecco qua Hai rotto il cazzo Morduk Te sento Dai Bastardo pezzo di pace Io avessi trovato una Manca un enderpearl Io l'ho trovata subito L'ho trovata sette Io ce l'ho dieci Oppure almeno Ma almeno un cazzo di blocco difensivo Niente Ah blocchi difensivi L'ho trovati Sì Vai al centro Al centro spawnano le enderpearl Così a casaccio Benz Sto io È casa mia Ma fa che cazzo No Ah Dove stai Ah si è volata di sotto Eh la spada Lucky Oh ma perché il gas Ti chiesola a me Perché ti vede a te No Stai nelle ragnatele Guardate che abbascia Di nuovo le enderpearl No no Non vado Io vengo colpita da un po' di tutto Non è giusto così Marco Mi scusi Guarda rimasta la incastrata Guarda Guarda la schifosa No Sono morto Dai Fanchecca Maledetta Allora Eride qua quindi Oh ma perché Non va a farti una passeggiata Sì piena di roba Qui c'è Perché il gas Ma attacca a me E uccide pure Belz A chi tocca Quello dopo Chi è Ciao Morduk Perché c'è Morduk Ma lo vedi Allora No vabbè è morto Quindi no Non è morto Sì vabbè è morto Dice in chat Ah Lo sono incastrato Dentro una Muro Morto ma la sua isola È viva Eh lo so Infatti vorrei andarci Ma mi sono incastrato In un muro Ok Io vedo Oh è quel coso No Cazzarola Morduk è stato ucciso Da Morduk Morduk la tua percentuale Cala Eh lo so L'ho visto Infatti Abba Sta qua Lo schifoso No Schifosissimo Vola via Qualcuno è andato È morto Ucciso Abba Ucciso Abba Mi sono salvato Non so Con quale Pochissimo culo C'ho paura Però La prossima volta Non sarai così fortunato Ritam merda Dici Aha Allora Io non vedo Né nessuna Arrivare Intanto Copro un po' qua Massagrato No Maledetto Non vale Tu puoi dare consigli Non dovresti poter Chattare Allora Vediamo un po' Chiudiamo da qua Chiudiamo da qua Sei rimasto Queenfer tu sei morta? Sì Ah sono rimasto Solo io Sì E abba E abba sta a morire Ecco C'è uno a fianco Che sta al 100% E tu sei venuto a rompere le palle a noi No in realtà Quello a fianco L'ho ucciso Che hai resi No questo verde no Ah è quello dell'anno L'ho vista ancora Abba che è rimasto al 3% È francesco sì Quello verde di là Eh sì È francesco sì E mo capito È rimasto un po' incastrato Ho fatto quel esterino là Dai E rimango incastrato così E rimango incastrato Sto finendo anche le enderpelle Se è per questo Ma quegli altri dove sono? Non li vedi più Utilizza un enderpelle Quando al centro No mi sa che mi uccidono E prende l'altro enderpelle Ho sentito dei danni da vetro Oh c'è gente che va al centro E beh fanno bene Spano le enderpelle Ah Stanno attaccando Francesco Io so Arca miseria Sono morto Scusa E mo mi servono le cose che non c'ho Le cose che non c'ho Scusa se ce n'avevi una La usavi quando al centro E prendevi tutte le altre Eh non ci ho pensato Non sono abituato Che sei ritardato Muoio muoio Latte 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 Se ci riesci vai da Abba E Abba sta dall'altra parte del mondo E quando lo ripiglio Vai al centro Certo che sei proprio stupido Non c'ho la Lucky Non c'ho la roba Non ci arrivo Povero cucciolo Pari dei cank A parte che si è abbardato praticamente Ha messo tutta Eccolo Bello questo Questo dovrebbe dare le enderpearl Eccolo Francesco si e Abba Stanno lottando Come devo decidere chi ammazzà Se ammazzi Abba Sta al 3% Ci metti pochissimo E non sta neanche sulla sua D'isola Sta da un'altra parte Dai quanta robaccia c'è Non riesco a prendere le enderpearl Eccole Vai al centro genio Ci stanno tutte le altre E poi dal centro Te puoi spostare dove vuoi Il pezzo di ritardato Eh ho capito Sono andato a finire il fuoco Eh Ho capito Se sei ritardato a me Siamo andato a finire il fuoco preciso Scendi scendi Madonna mia No aspetta Voglio andare direttamente sull'isola sua No stanno altre enderpearl Ce ne sono tante Sei rimasto tu e Abba Oltre dai la mossa Ah e Abba sta là Cioè No muoio I danni I danni I danni I danni da caduta Tu danni da caduta Lui invece è morto Perché si è buttato da sotto Oh porca zozza ladra Prendi le enderpearl Stanno di qua Se mi metto a prendere le enderpearl È quello qua Allora lui l'ha preso Lui l'ha preso Io ce l'ho Brigate brigate corri Eccolo Non lo vedo Dov'è la cosa sua Eh non lo so Dovrebbe star là È un cubetto solo Dai dai Eh non lo trovo Non c'è Borduk Ha messo l'Ossidiana Porca miseria No non mi rompe la Gobleston Eccolo Guarda che culo Oh ce l'hai fatta Ho vinto Oh sono riposto solo Io ho vinto Va bene ragazzi Avete visto queste partitelle Cubola Keyblock Yeah Yo no il culo Morduk No che schifo Vai via Mi piace Morduk infame Ecco per te solo salame Eh ecco te lo tiè Te lo tolgo Va bene Dai ragazzi Se vi è piaciuto questo video Lasciate davanti i pollicioni Condividete il video Iscrivetevi al canale se siete nuovi Ci vediamo alla prossima puntata Ciao Ciao